voina chuan guitar le son thar kan zir lenga voina kan zir tur chu Kimkiman izun ngei lunglen vangin ti hla sakha Perhdan kan en don ni ala hi original key chu A sharp in ala ke po hi third fret a voin G in kan la thei chi a mase atamzo kin ke po nei lo te kan om takin G top ke po tel lovin karon soi fi adon ni standard ta Perhdan chuan ke po kha third fret a vo emo A sharp la khani mai ama sabera chuan G in kan la dona aniama di asang asi minor a hian E minor A minor kan hmang tel bokang chuan kan strum dan tur hi hlawkpui hi tin kan strumang down down up down up down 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 up tikhan o khami kha chord khata azel kan strumang down down up down up down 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 up sia po down up down up down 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 up down down up down up down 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 up tikhan o masabera chuan a verse kan enanga a verse a hian chord progression first verse ni chu kan soi masakber tur hi chord progression pakhat kan nenga first verse a hian chu G E minor C D khami G E minor C D kha voithum kan kolang a kan sachinange o strum dan kha down down up down up down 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 up ani kha kha chord khata zel akwal kan ti kha kan sachinange o izun ngai lunglen vang hian mo ma ten ton mang ka tungai lo ji chang ko leang izun ngai lungai vang hian mo ji nga zalin var tian kalom ji chang bokin izun ngai lunglen vang hian mo up down up down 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 up sakruangan lai tha azam lo chuan MIZO a hin second verse kan lut le a ta hi chuan akit man adang le don to a chu C D hei hi voili kan ko lang o first progression second verse first progression C le D hi voili kan ko lang a chuan second progression a A minor le D hi voini kan ko leng o strum dan pokha ngai vek kan sa chuak le chinang o mangai bi athu kan in lana indu nen kan hinne up down up down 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 up rinnom bi athu kan in tiama beisei nen apar mo inge second progression A minor le D karlat vanga mangai na hinlain ngai bagi kan ko leang der na an ka ilolo mo chuan a chorus akan lutanga chorus po hi a verse chord progression ngai ang tho khan G E minor C D khami kha vai thum thau kan ko leang a der na an ka ilolo mo chorus akan lut chiang thin lai na kan note valdang vanga min hau mai hi khwa vela zin kan note valdang vanga luai thi nul hi chuan ta hian kana du to lo kan note tia khan chord tin avai khat chau kan strum ang kana du to lo kan note nang mangai tu min khongai ro chuan third verse lenga third verse a po hian second verse a kan chord progression ang thau kan hmang lenga ma se ta chuan first progression a C le D voili kan repeat khata chuan voi thum che kan tiang tinakal leang
rau sum le pai ka nei lo silfen man to ka nei lo vai thung na val tin khum sak ruang ka nei lo chuan second verse second progression na voi ni kan repeat A minor le D kha voi khat che kan tianga chuan A minor le D kan repeat na tura hian A minor a C kan hmang ve tong tian ma se ka hmangai na ka nan che A minor lut ve to lovin C ka thei zong hi ita ani chuan first verse kan lut leang izun ngai lunglen vang hian mo ma ten ton mang ka tong ngai lo izun ngai lungai vang hian mo zing zalin var thian ka lo izun ngai lunglen vang hian mo sakruangan lai tha zam lo chuan adua khan mangai bi athu pokan ti lai thai kan in lana ti khan chon ain dot le ze lang khatiang khan ti khan shia thiam mai chu karinga abak chu ka sa chuak to lo mai nga ti khan lo en uluk ulain thiam lo lai te kha astram dan kha down down up down up down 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 up ani kha ole khati chong kha tun chuma guitar lesson kan zir thei chu ni se heka video i chai tia hlawkpui na lo nei ni chuan khongen mi lo like in mi lo subscribe ve don nia guitar lesson le pe ka kan in hmula cheu don nia